Hai teman-teman, jumpa lagi bersama Mobil Mas Channel. Oke teman-teman, kita akan cari mainan baru nih teman-teman. Widih, lihat nih teman-teman, ada tank, keren sekali bentuknya. Mantap, kita taruh ya teman-teman. Kalau yang ini namanya mobil polisi ya teman-teman. Mari kita taruh teman-teman. Kalau yang ini namanya helikopter teman-teman. Keren, kita taruh teman-teman. Oke teman-teman, sebelum lanjut jangan lupa ya teman-teman, dukung channel ini ya teman-teman. Di subscribe channelnya biar tambah semangat upload setiap hari. Oke teman-teman, mari kita cari mainan lagi. Widih, ada mobil Jeep teman-teman. Bentuknya keren sekali ya. Mantap, kita taruh ya teman-teman. Kalau yang ini namanya bis Tayo ya teman-teman. Mari kita taruh teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada mobil roller. Bentuknya bagus bukan? Keren, kita taruh teman-teman. Kalau yang ini namanya mobil artileri ya teman-teman. Mantap, kita taruh ya teman-teman. Kalau yang ini namanya eksavator ya teman-teman. Mari kita taruh teman-teman. Oke teman-teman, besok kita cari lagi ya mainannya. Sampai jumpa lagi. Dadah.